Lá Idirnáisiúnta na mBan chonaghuaibh fad. Thug Gaeilgealtóir cuireadm bheithan seo agus chuir sí cúpla ceist orm agus raci méid tríomhanis. Na chéad ceist ná cad é de taithí leis an nGaeilge. Well, má taithí féin ná gur hit mé rá leis an nGaeilge sa Ghaeltacht I Rosa Bhíl, bhí mé freistal ar chláiste Camhais agus damhlann mé go raibh an nGaeilge tábhachtach dom. Agus ní sin drastal mé ar chláiste na tríóide rinne mé staidir ar Gaeilge agus béarla. Bhí mé buinte leis an gom an Gaeilge agus bhí mé mar ifigad Gaeilge ar Aontas na Machléin freisin, so bin an céadúir dom a bheith gníomhú ar son de teanga. In sin bhugus go London agus bhí mé buinte leis an Gaeil phobal ar linne agus bhí sé sin go háling ar fad, tá mé ionfach buíocht de gach duine ar Twitter a thugans ceiliúradh dom ar fud an dain atá mu inis agus tá sé go hintach gur féidir le daoine bheith nasca leis an teanga I gcónaí beag beann ar an áit ina bhfuil siad. Agus ar nó cumá le Twitter tá Facebook, TikTok, YouTube agus go leor eile ann. Ach déal mé ó London, níl mé anna heile, tá mé rasin ar inis agus tá mé ag obair mar scríbhneoir, lábhróir, creaaltóir, rudí difriúla le roinnt blianta anuas. An tarna ceist ná cad iad na nithe is fearlumm faoin nGaeilge. Agus an chéad rud ar hinlumm ná gur bralum gimraham nasc le má éireacht agus leis an tír seo, leis na loganamacha agus leis na slinte, nuair atá sa cart le iad. Tá bhí go ilge aige ar bhí sé ar scoil ach níúsáidan sé mór an é ach is bralum gur féad leis ceiste chum cad is brí leis an loganam sin agus is féad lumsa é hiiscint dúach as na focail agus just go bhfuil cinál tuiscint eile a gom ar stair na tír seo sa chuí sin. Tugann an Gaeilge brí de héal agus ní beag sin. Agus cumála sin tá an Gaeilge tar éis deisethirtum bualadh le daoine iontacha, gníomhathe agus daoine radicacha a dathraigh me hiiscint ar an saoil. Feiceann méid an domhan trí linne na teanga agus nuair atá Gaeilge á leabhar goin ní gádamh smaoinemh I méarla. Ní tá muid séir ó Lancashire an bhéarla mar deartha. Agus is rud olmhór é sin ní féidir chuirsíos dhéanamh air, ní féidir lom sa chuirsíos dhéanamh air I bhfocail san íseán garad seo ach se tá mé héal omlan athraithe ó bhain ó thus mé fearr an Gaeilge agus sin an rud is fearlam faoin teanga an saoirse sin, saoirse smaointeoireachta. An tríú ceist fuair mé ansa ná cad na deiseanna atá faighte agat mar gheall ar an teanga agus ní leis gom céin áit le tosú ina rire. Bhanig mé ihe féileachta dar bad an rec cúpla bliain ó hin agus cúpla bliain má ó hin agus tá mé tríéis bualadh le ceoltóirí, féilí, scríbhneoirí, daoine iontacha commodóirí de gach cinál ó éireann agus th leabhar freisin agus is bralum sin. Agus tá nasc láidir idir an Gaeilge agus gachar dhéanamh mar sin tá sé dachar déanamh amach cé na deisina formé réalir mo chuid sé ibre agus céin lábh bhí an Gaeilge ann ach cinnte tugann an teanga rud breiseadum I gcónaí. Níos gom céináis scríbhneoire a bheith ionam murmich an Gaeilge a gom, ní féidir mé sin na haú fiú. Ach aber leis an grúpa éireach atach Gaeilge a chomhhanig mé héin agus ón McAvoy sa bblion fiche. Is cógrúpa a linne é agus tá go leor tar éis tarlúnt leis an grúpa sin leis na buail éagsúla iad féin agus cumála sin scríomh mise agus ón léirú a bhí páirteach sa Dublin Fringe Festival in Nurrig agus bhí sé bunathe ar íorscéal, fearr, éireach le Gaeilge a d'imigh as éireann agus a dil agus is deis iontacha bhí an sin scéal duine ag cínta inseacht agus ní bhéin I deagháil leis an duine sin murmeach Gaeilge gom, ní bhéin tar éis éireach atach Gaeilge a bhunú. Tá sé an tábhachtach pobl a bheith agat agus tá pobl faighte agam leis an Gaeilge. Tá ahanana go mar go leor daoine iontacha braham go bhfuil méid gcónaí ag tuairt airad dá chéile agus go bhfuil méid gobar níl méid ar fad mar an ggéine in éalchar ach tá méid gobar ar rudí féin agus a ceúil in na chéile nuair is féidir agus nuair intíimiid ar na rudí chéine ach feictedum gur rud an luach frééis sin agus nachhfuil pobl den sais sin ag gach duine agus tá mé iontaach buíoch go bheith buinteach le pobl na Gaeilge. Go háirithe tuisc nar tógú le Gaeilge mé agus nach raibh sé sin I gcónaí in andam ach go bhfuil mé inis go bhfuil blacalamm sa phobal seo agus go háirithe tuisgur Lá Idirnáisiúnta na mBan é seo ba bhíon lom buchas a gabhá leis na mhná iontacha is saoil na Gaeilge
atá trééis cuala a thuirtom agus ceúlam in meí agsúla hána blianta agus a chur fáilte críúil rom an seo go saoil na Gaeilge. So sin a méid weimse inniu míle buchas a Gaeilgeultóir as an deis a thuirtom a bheith seo inniu agus leabhar libh ar fad, Tás lu gom go maiid ná áling a goibh. Slán inis.